Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Raduj się, córko Syjonu, śpiewaj w głos miasto pokoju. Pan się przybliża do ciebie i światłość rozbłyśnie słoneczna, a wzgórza opłyną słodyczą. Stok pagórków miód sączy i mleko. Już nadchodzi prorok najwyższy, on jeden dźwignie znów Jeruzalem. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Oto nadchodzi Pan Bóg, potomek domu Dawida, by władać z tronu. Na ten widok drży, radością bije nam serce. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Oto przybywa Zbawiciel, obrońca ludu, święty Izrael, koroną królewską uwieńczon. Zapanuje od morza do morza, z wód łożyska ponad szczyt najwyższej góry. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Oto ukaże się Pan nasz, on nas nie zawiedzie. Gdyby odwlekał przyjść, wyczekuj pilnie, czas krótki. Tęsknota gna go ku nam. Władcę i króla narodów, pójdźmy
bądźmy witać z pokłonem. Jak rosa spada na kwiecie, tak ciche nadejście Pana. Sprawiedliwość rozświetli dni Jego oraz obfitość pokoju. Wszyscy królowie Mu pokłon oddadzą, wszystkie ludy służyć Mu będą. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Narodzi się nam dzieciątko, nazwane wprzód Bogiem mocy. Samo zdobędzie tron złoty, Dawida ojca swego, zawładnie nami. Całe królestwo na barkach dźwignie swoich. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Betlejem, miasto Boga niebios, z twych skał idzie raźnie władca Izrael. Pochodzenie Jego jeszcze przed początkiem wieczności zapanuje nad całym światem. Zorza pokoju rozświetli ziemię, gdy się objawić raczy. Władcę i króla narodów, pójdźmy witać z pokłonem. Raduj się niebo i wesel się ziemio, gór korony cześć Panu dajcie. Wiecznych wzgórz spełnia się już pożądanie, wdzięki uroki nasycą doliny. Oto nadchodzi wreszcie Pan nasz miły, biednym On najpierw litość okaże. Z rosą niebiosów, z błyskiem gwiazd na chmurach, w grotę skalistą stąpi nasz Zbawiciel. Pamiętaj o nas, Panie, przybądź tu do nas wraz z Twym odkupieniem. Okaż nam swoje miłosierdzie, zbawieniem swoim racz nas obdarować. Ześlij baranka, by zgładził grzech świata, ze skał pustyni na górę Syjonu. Przyjdź nas wyzwolić z wojskiem Twych aniołów. Okaż twarz swoją, a będziemy szczęśliwi. Racz nas nawiedzić w cichą noc pokoju, by serca ludzkie śpiewały radośnie. Na drogach świata daj znać ścieżkę, Panie, która narody wiedzie do zbawienia. Okaż widomie światu swą potęgę, jak zbawiasz, Panie, których ukochałeś. Przyjdź więc, o Panie, nie chciej dłużej zwlekać, kajdany grzechu zerwij z rąk narodu. Z blaskiem Twej gwiazdy stąp z ciemnych niebiosów, skały topnieją, czując Twe spojrzenie. Racz nas zachwycić tkliwością Twych oczu, znanych jedynie świętym cherubinom. Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Jak na początku była, tak i nie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem, bo Pan Najwyższy, Straszliwy, jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody,
i lud rzuca pod nasze stopy. Wybiera dla nas dziedzictwo, chlubę Jakuba, którego miłuje. Wstąpił Bóg wśród radosnych okrzyków, Pan przy dźwięku trąby. Śpiewajcie naszemu Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest Królem całej ziemi, hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama. Bomożni świata należą do Boga, On zaś jest najwyższy. Niech stąpi ku nam baranek bez zmazy, wiekuisty kapłan według obrządku Melchizedeka, On jedynym królem sprawiedliwości, którego panowanie nie zna granic. Bogu niech będą dzięki. Raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się. Pośpiesz, prosimy Cię, Panie, i nie zwlekaj. Potęgą Twej mocy z góry nas wspieraj, ażeby przyjście Twoje ulgę przyniosło i pociechę tym, którzy dobroci Twojej zaufali,
który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg po wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwa do Dzieciątka Jezus. O mój boski Jezu, biedne dzieciątko w żłóbku złożone, Synu Boga Żywego, Synu Dziewicy Maryi, pobłogosław mnie Twą rączką i uczyń mnie małym, maleńkim w moim własnym przekonaniu, abym mógł podobać się Tobie. Uczyń mnie małym jak ziarnko piasku u stóp Twego krzyża, żebym mógł ukryć się w każdej jego szczelinie. Uczyń mnie małym jak kropla wody, żebym się zagubił jak w oceanie miłości, w świętej ranie Twego boskiego serca. Uczyń mnie małym jak bluszcz, pnący się ku Tobie wzdłuż krzyża, bo jak długo będę pełzał po ziemi, będzie okrywał mnie pył moich niedoskonałości. Uczyń mnie małym jak ten robak ziemski, czołgający się po drodze, którego depce bez obawy stopa dziecka, abym zdeptany w mej miłości własnej mógł służyć Ci w pokorze. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, w którym Ojciec upodobał sobie, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Zbawicielu nasz, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, któreś obrało sobie prostych pasterzy za swych wielbicieli, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Skarbniku Łask Boskich, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko. Od niewoli grzechu wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od złości światowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pożądliwości ciała wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez chwalebne objawienie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez niewinność Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez prostotę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez łagodność Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez miłość Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę radował się w Panu, będę weselił się w Bogu, Jezusie moim.
módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka, ubogiego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Cię i wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali Cię wielbić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Dzieciątko Jezus, jesteś królem nad wiekami, chociaż żłóbek jest Twoim tronem, stajenka pałacem, a pasterze i bydlęta dworem. Spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie, coraz lepiej Ci służyli i wszędzie, gdziekolwiek się znajdujemy, szerzyli Twoje królestwo. Amen. Dzieciątko Boże, wysłuchaj naszych próśb. Prosimy Cię, abyśmy dobrze przygotowali się na śmierć. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, abyśmy przejęli się lękiem Twojego sądu. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, abyśmy uniknęli potępienia. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, abyśmy osiągnęli niebo. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, abyśmy ofiarowali Tobie nasze myśli. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, aby nasze słowa mówiły tylko o Tobie. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Prosimy Cię, aby nasze uczynki były zgodne z Twoją wolą. Wysłuchaj nas, Dzieciątko Jezus. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, tak nas umiłowałeś, że dla naszego zbawienia zesłałeś nam swego Syna. Przyjmij nasze prośby i obdarz wszystkich ludzi dobrodziejstwami Twojej łaski. Amen.